isaha 30 ni wa mwanya mwiza wo gukurikirana iganiro canyu gwacu ari iganiro citwa no KU.ZÉKO n'iganiro tuganira iminsi yose vyerekeye imico nakaranga mu Burundi. Diogene Rukundo ndi kuri micro nije namandashikije iganiro KU.ZÉKO. King Leandre rumenga bwije kadufasha kugira ngo amaje bashikire neza. Rero turabaramukije, turabagumbiriye, turabasomaguye ko mwese muradukunda natwe turabakunda. Rwanyu KU.ZÉKO n'ikiganiro nkuko nemeje kubivuga tuganira vyerekeye imico nakaranga mu Burundi mwagikurikirana kuri Kazoza FM iminsi yose kuva igihe cyose muri 30 gushika isaha 2 z'ijoro mutirere ikiganiro KU.ZÉKO tuganira ivyerekeye imico nakaranga. None iyo mico nakaranga nibihe? Murabizi ko kuva kwa mbere ushaka gatandatu dusatumira abatumire batandukanye kandi tuganira ibintu bitandukanye. Haraho tuganira umuziki, haraho tuganira amasinema, amareresi, haraho tuganira ivyo kwandika, haraho tuganira ivyo bya la recherche, hari naho tuganira ivyerekeye ivyeze kwa misi yose kwa gatatu tuganira ivye n'umutumire. Oya imbere ko ndamubabwira kuko ndazi muramukumbuye muramunyotewe. Imbere ko ndamubabwira mbanze ndababwira tuganira kuno musi tuganira kuvyerekeye ukungene ivyese bijabuka mariko cane biguma bijabuka bikagenda cane mu bihugu vy'ibiyaga binini, les grands lacs. None gasha tuganira ivyo hari undi tworondera mu vyese. Turi kumwe na Arthur Vanshaye kwa kamutazira Arthur Ban. Mwiriwe Arthur. Amoneza Diogene ndaramukije kandi nabariko baradukurikirana. Ego arabaramukije arabayambiriye nawe nyine urabayambiriye sana. Arthur Ban numwe mu bari mu mugwi ukini vyese witwa Umunyinya. Ego Umunyinya tuciye ku mayange watanguye ryari gute? Ego urakoze cyane Diogene nkuko uza wamaze kubivuga. Nitwa Arthur Vanshaye ko igihemba ni mu kazi ka minsi yose kajanye no guteramisha abantu no kubafasha kwiyumvira ku bintu bitandukanye duciye mu bikino mparamico canke n'ivyese navyo nkuko uri kurabishikiriza. Ishira hamwe rero nkoreramwe cyane ni Umunyinya. Umunyinya ni igiti abantu bakizi ni kimwe mu biti vy'amashamba yo muri Afrika harimo no Burundi burimwo. Rero kugira ngo ishira hamwe ryacu gitwe Umunyinya no kubwa mbere na mbere twahereye kuko nico giti kimeze nk'umutaka. Umutaka nawo utanga gatutu kinga imvura. Twebwe rero kandi mu Kirundi mu mico y'ikirundi hari kuntu bavuga bati imbere yuko abazungu bazana imikaratusi bakazana amagreveria n'ibindi biti, igiti ubwa mbere na mbere cyatanga gatutu ku bakenyezi, ku bavyeyi bari kubaronsa abana babo canke basanzwe bari mu mirimo yo mu ndimiro. Umwana baramugama ikizuba munsi y'igiti cy'umunyinya ko gisanzwe kimeze nk'umutaka neza. Yego hanyuma rero twe turavuga tuti tugomba kwitwa Umunyinya kugira ngo dushobore gutanga kumera nk'icyo giti gitanga gatutu. Yego dushobore gufasha abo turiko turaganira, abo turiko turafasha mu buryo butandukanye kumva gatutu. Rero ishiramo ryacu rikorera mu bijanye no gufasha abantu kuganira kugira ngo bagire aho bigejeje na communication pour le développement. Tukaba dukoresha nkuko babivuze ibikino mparamico, tukaba dukoresha ibyese, tukaba dukoresha ibikino bica ku maradiyo canke ibikino biba birimo amasanamu. Ego hanyuma kandi ku iruhande y'ibyo dusanzwe dukora ibikorwa bijanye no gufasha ugaruka n'abakenyezi kugira aho bivanye naho bigejeje kwisunura mu by'ubutunzi. Turi mu kibanza cyiza muri yego gaye urabona byanditse ngwijwi ryo kugwiza umwembo. Yego turi kumwe rero gado neza cyane. Murumva yuko simusha just nigira mpusha mu gutumira umuntu mbanzi neza nkorako. Rero Arthur ivyese ngo birajabuka bikava mu Burundi bikagenda mu bindi bihugu kandi urumva uri mu bantu cibure babijabukana canke babijabutsa. Yego birimwo mu vyukora. None Arthur tutugiye ndani nyene mu byo tuko turaganira no munsi ivyese umaze kujabukana canke kujabutsa umaze kubitwara hehe ngaha mu biyaga binini, les grands lacs, ahantu umaze kugenda atakindi kikujanye? Iyo wagiye New York turazi ko wagiyeyo
Yego kabisa. bari mu Bosque surahazi aho twarahageze. Okay, aho tuhihoze tuvuge mu biyaga binini cyane cyane aho maze gushika uti jewe ahanara hahonyoye ntwaye icese canke ivyese. Mu biyaga binini tuba tuvuze mu les grands lacs, mu Rwanda, mu Burundi, muri Congo, les pays des grands lacs. Rwanda rurimo u Rwanda navyo biri naho nyene biri ibiyaga cyangwa Rwanda ruri muri East Africa n'ibiyaga birimwo ushobora gusanga nyene ni binini ugereranije n'ibi. Yego. Okay, aho maze gushika mu Rwanda, mperi mu Rwanda nyene no mu Burundi aho biba bije biva no muri Uganda naho nyene twarabonye ikiyaga kinini no muri Congo mu bice bitandukanye Kisangani, Goma, Bukavu, Bunia, Kinshasa, umenga nta handi hamwe naho nyene. None ko mumaze kuja muri ivyo bihugu mutwaye ivyese mbega muhora mubona bakira ibikorwa byanyu gute? Kuko urumva mu mutwe akaranga ka Burundi niko mu mutwe kwerekana mubona bakakira gute abandi bantu? Kuko twege haje umufaransa akadukina ivyo mu Faransa, oh mon Dieu, oh par bleu, oh mort bleu. Bon, turabona akaranga ko mu Faransa mugana namwe mutwaye no guhagarara ku dutwe tw'amano bagacambara amashiti bakayaduza. Mugana namwe mutwaye akaranga k'i Burundi. Yego. Mubona aho bakakira gute? Barabitahura bigenda gute? Ikintu cyambere nagomba banze mvuge kuri ivyo nuko ndi imbere y'ino micro ndakengurukiye cyane abarundi baba mu bindi bihugu, aba diaspora. Je abantu nkunda kwita aba diaspora. Aba expatrié. Murumva? Je nkiyongiye mu Rwanda nkagera hajya ku Kanyaru, hajya nyine bagiteyemo ikidodo ncamvuga nti ubu ndi mu expat. Urumva rero aba expat b'abarundi n'abantu bameze neza cyane, benshi tumaze kubonana n'abantu baba bameze neza cyane. Ibi ndiko ndabivuga cyane cyane ku nisunze igikino twakoreye Kisangani. Twari turi kumwe na Laura Sheila na Ngoma Kivu. Hama haza abantu, haje abasore babiri batubwira ngo twebwe kabisa ngo twumvise ko hari abarundi baje Kisangani ngo twaje kubaraba. Barabarundi nabonye. Barabarundi bavuka mu Kabezi. Byaraturyoheye cyane. No kuvuga umuntu wo mu Kabezi bambabarire sindiko ndabavuga nabi. Mugabo ni gake canke nuko nyine tutaragira amatohozo ngo turabe muga ni gake tubona umuntu wo mu Kabezi yaje kuraba igiteramo hani Bujumbura. Igiteramo igikino mparamico dukunze gukoresha ijambo igikino mparamico igihe tuvuga théâtre canke tugakoresha n'icese igihe tuvuga poème, poésie n'ibindi byose. Théâtre urumva mwe mubivuga igikino mparamico. Neza urakoze. Yego nijo jambo turiko turamenyera gukoresha kugira turabe ko tuzoturamenyera kwigenga na gato gato. Yego hama rero twararyohewe cyane n'ukuntu baje kubera ko bavuga bati abarundi niho bari. Ubwa mbere na mbere rero novuga ko muri rusangi abarundi batari mu Burundi bararyoherwa no kubona abandi barundi bari hanze kuko hari amakuru baba biteze kuri twebwe. Arabavuga ati sinari mperutse kumva abantu bavuga ikirundi nkuko, sinari mperutse kubona kumva muvuza izo ndirimbo nyene kuko ibikino byinshi dukora biba birimo umuziki w'abarundi. Ukiri ngaho nyene uvuze uti bavuga ngo simani mperutse kumva ikirundi, birashika mugatwara nko muri Congo igikino mparamico kivuga mu Kirundi, hariho ibice mukina mu Kirundi gusa. Ntidufata 100% mugabo nibaza ko ataga ikintu na kimwe turakora hanze y'u Burundi kiri 100% mu rurimi mva mahanga. Murashira mu Kirundi, hategereza kuba harimo Kirundi uko bigenda kose. Ndashobora gukora mu ntoke. Yego turi kwira n'abaratu urumva mu kuntu bavyakira nico umva ikibazo cyambere cyari bavyakira gute mugace ndakivanga bavyakira gute barabitahura. Igituma ikiza gutuma babitahura ni kuvuga ngiriye ko ndanavuga cyane cyane ibikino dukunda gukora ingene biba bimeze kuko nyene biratandukanye ibikino tuba turiko turakora. Icyambere nuko ubundi nuko nyine ntabwiye abantu batari ko baratwumviriza, abantu bari ko baratwumviriza murambabarira nuko ntababwiye nyine mu kazi ka minsi yose ndumukinyi w'ibikino mparamico, ariko kandi harimo ivyo nandika cyane cyane bica ku radio ndandika nkanabafasha gutunganya icyo twita realisation. Ariko cyane cyane mu kazi ka minsi yose nuko ntunganya ibikino mparamico, donc je fais la mise en scène neza. Rero muri ubwo buryo muri rusangi nsanzwe ntunganya ibikino
ndaryoherwa cyane n'igihe harimo amajwi n'igihe harimo ukwiyunguruza uburyo abantu biyunguruza bariko barabaraba n'ingene baba bambaye ivyo byose kuko biba bifite ico bivuga novuga rero ko bivanganye n'ukuntu inyambara abantu baba bambaye mu gikino turiko turakora ukuntu bariko baracishamo ikirundi nayo majambo bakoresha mu kirundi yariyo nkavuga kandi n'indirimbo bashiramo hari indirimbo nyinshi cyane cyane zibari nkoramutima mvuze nkoramutima ni c'est vraiment qui touche l'âme nkoramutima umuntu ariko arazumviriza atari ngombwa ngo atahura amajambo udome kurundi mugabo bifise ikintu bigira ku mushaha wiwe kudumva karirimbo kavuga uti ego kakarajanye n'ibi bintu bikora kandi atahura biriko biravuga ego none nyambatari banga ndongorera none amafaranga kwera tuko turakwiza umwimbo kenshi na kenshi kuyunguruza amafaranga apfahe kugira ngo muyunguruze canke se iyo bishyize mu kagenda birabazanira akantu murakwiza umwimbo rero ibyo kugira bishoboke duteka umutwe duteka umutwe ni ukuvuga ntitubesha si abateka mutwe babandi babesha duteka umutwe ni ukuvuga turafata akanya tukiyumvira hanyuma kandi ni ukuvuga turaba twizera ibyo turiko turakora ariko kandi n'Imana turayizera nyine Imana turayizera ariko kandi turemera ko Imana ifasha uwifashije hanyuma tugerageza kugiriranira imigenderanire myiza n'abantu ni ukuvuga abarundi basanzwe babivuga yuko umwe yifasha gusara mugabo ntiyifasha gusaba hanyuma kandi tubiri tuvurana ubupfu neza igihe rero tuba turiko turaganira neza n'abantu hariho ibyo bamwe batworohereza ugasanga hariho ibiriko birishurwa na naka hari n'ibindi byishurwa na naka n'ibindi byishurwa na naka mugabo abo bose urumva mu mufise ikintu muri ko murahurirako n'ubugende ngaha kubera yuko mwibaza yuko hari ikintu nshobora kuganira namwe yego hanyuma donc urumva ni muri iyo ntumbero nyine mu bisanzwe harimo ibintu twebwe twirihira harimo n'ivyo abakunzi bacu bariha hanyuma kandi harimo ibikino duhora twunguruza tukajana mu bindi bihugu ntitubihemberwe amafaranga mugabo tukabihemberwa mu bundi buryo mvuze kubihemberwa mu bundi buryo igihe umuntu yunguka abagenzi hari igihe usanga abagenzi bungutse bazo gutuma kuronka amafaranga utari wahembwe nk'incuro nka 3 cyangwa 4 ico twokwita mu gifaransa connexion neza cyane hanyuma rero amafaranga sikirenga turi nk'abandi barundi bose muri rusange nyine nubwo abarundi amafaranga batayanganya mugabo muri rusange nyine natwe tubayeho nk'abandi bigera igihe tukagira amafaranga bigera igihe tukayabura kubera yuko hariha abaduhemba harimo n'abandi baduhemba nyine yabaye iyo dupfa gutwara mugabo ubundi muri rusange novuga yuko birahemba ariko biragoye kuko turiko turakwiza imyaka itari munsi y'itanu turiko tubikora nk'umwuga atakindi kintu mukora iradio ni Kazoza FM ijwi ryo kugwiza umwimbu tuko turagwiza umwimbu turi kumwe na Arthur Banshaye ko batazira cyane Arthur Ban ko bamuzi muramutse kubona kanditse rero Arthur Ban akaba asanzwe atunganya kenshi ivyese tuko turaganira kuvyerekeye kungene ivyese biva mu Burundi bikajabuka bikaja mu yaga binini no kuvuga mu Rwanda muri Kongo mu Buganda no mu Burundi ego ivyo vyese rero birajabuka mukunzi uri kurumviriza Kazoza FM turaguhaye umwanya kubera ko afise ibintu byinshi yotubwira murabona bariko yaba muri ko muramubona n'umugabo ikamanda mubabwire n'umugabo afise umushatsi usumbuye wanje nanje ntimunzi bon n'umugabo afise umushatsi mwinshi ubwanwa yarabumaze umushatsi muremure cyane nawe usanzwe uri muremure afise umushatsi mwinshi afise umutwe uri ku bwanwa ni kuvuga ubwo bwanwa n'uwo mushatsi mwinshi bufutse ubwenge bwiwe kuko ni bwinshi ntibuhave bugira imbeho akagira byinshi byo kutubwira nguko rero ngaho rero nimuduhamagare mugere ico mu bajije canke muganire nawe akanimero ndakabibutse ko ndazi neza yuko ngira ngo mwakibagiye tora ga telefone uramubona uryo umuntu agomba tora ga telefone uramubona ujya ari hajya mwirohero oya ari mu kinindo aragatora bari hose agakuye kuri charge ujya agakuye kuri charge andika 72 23 23 kanimero rero akabijya karafite na WhatsApp urashobora guhamagara kuri WhatsApp urashobora kwandika message kuri WhatsApp urashobora guhamagara bisanzwe urashobora kwandika message isanzwe SMS cyangwa guhamagara kuri 62 24 62 24 Arthur Ban ari hano kugira ngo yishore ku kibazo cawe cyo cerekeye
twerekeye ukungene ivyese bijabuka amazi bigiye mu bihugu vy'ibiyaga binini les grands lacs. Arthur tukiri kumwe ngaha rero muri studio je nanje ndakubaritse yego none birashika intambamye ntizoba zibuze kugira ngo ivyo biyaga kugira ngo ivyo vyese ivyo bikino mparamico bijabuke bigende muri ivyo biyaga binini mashaka kwa muhora n'intambamye kuko urumva ntihenze akaranga k'ibindi bihugu ngaha mu Burundi turakakira turakaronka kandi ugiye kuraba abarundi ukuntu tubayeho urabona ko nabantu twaciwe ko nagomengo n'uburanga nyamba kivugika n'uburanga bwinshi bw'ibihugu byinshi tugiye gutamba nyamba ari mwisengero nyamba ari mu kabare nyamba ari hehe baravuza umuziki w'abarundi baravuza umuziki wo hanze no kuvuga tuba ko turakonsoma akaranga ko hanze rero mwebwe namwe hari gihe mufata akaranga ko mu Burundi ko ngahe wacu Burundi mukagatwara mu biyaga binini kakajabuka intambamye kenshi zikunda kuhaba zo bariziye intambamye za mbere zikunda kuhaba nicyo kibazo twari ko turavuga kijanye n'amafaranga ubwa mbere kubera yuko mu gihe utumva wisanzuye mu kugira ngo ushobore gushika aho ushaka gushika biraheza bikakugora n'icyo wari ukeneye kuganira cyangwa icyo wari ukeneye gusangira n'abandi ntikiba kigishobotse novuga ko cyane cyane icambere ari ico nyene ikigira kabiri kandi nacyo gikomeye cyane ikijanye no kwiyunguruza ikijanye no kwiyunguruza ndavuga cyane cyane kenshi imipaka iragorana imipaka iragorana kuko nimba bategerezwa dufate kugenda nk'ibutare ibutare ku bantu batahazi ni hafi gatoya yo mu Kayanza mugabo kubera yuko usanga bitoroshe ko umuntu yunguriza aciye ku mupaka wo mu Kayanza gace bigusaba dufate kuca muri Kongo cyangwa ugaca muri Tanzania usanga biragutwara umwanya munini biragutwara amafaranga menshi bibaye ngombwa usanga ubona umenga wo bivamo kubera uri kuraharura wunguka iki uhombe iki ugaca usanga biragoye navuga cyane cyane ko ari ibintu bijanye n'ingene abantu biyungurutse kigira kabiri rero nubwo buryo cyane cyane urumva bikubujije kubandanya ego Kazoza FM ijwi ryo kugwiza umwimbe kiganiro ni kuziko ni gano turiko turaganira na mwebwe hano muri studio turi kumwe na Arthur Ban turiko turaganira na mwebwe byerekeye imico n'akaranga mu Burundi cyane cyane dufatiye ku bikino mparamico canke se ivyo twara twita ivyese iminsi yose yari heze twaguma tuvuga ivyese ngungene bijabuka ego turarindire ko muduhamagara ego kanimero ni kakandi ngene 72 23 72 23 23 23 King Leandre Nekanyire neka mwana wa mama Nekanyire neka mwana wa mama Izichombo ka mwana wa mama Yera muruzi ka mwana wa mama Umusaraba ka mwana wa mama Akazupari ka mwana wa mama Ande inimba ka mwana wa mama Ujapura baka kimararo Iyo manzi we Iyo manzi we Ite muruzi rushake ruja Ite muruzi rushake ruja Ite ndambi na izogo Ite ndambi na izogo Ite muzi kondi kamakara Iyo manzi we Iyo manzi we
izica kimararo ica ndirungu ga mwana wama imari rungu ga mwana wama imari ntimba ga mwana wama umwana ubyaye ga mwana wama aja kusenya ga mwana wama aja kuvoma ga mwana wama agatebuka ga kimararo iyo manzi we iyo manzi we azimbaza bano ntamara imviro azimbaza bano ntamara imviro azimbaza bano ntamara imviro ima muhanano ntibuzurinda iyo manzi we iyo manzi we Radio Kazoza FM ijuje kuguza mwimbo muriko murayikurikirana kwijana na gatatu n'ibice bitatu kiganiro ni kuziko ni gana tuganira ivyerekeye imico nakaranga mu Burundi minute itarenga indwi turaza kuba turangije ikiganiro cacu cuno munsi ariko mukurindira ko muduhamagara kugira ngo mushobore kuganira n'umutumire wacu Arthur ni ryari mbego tubwira vyagenze gute umunsi ntazibagiranwa mu buzima bwawe aho wowe waratwaye icese kivuye ngaho iwacu i Burundi nikagitwara muri kimwe mu bihugu biri bigize ibiyaga binini hamukabona neza ko akaranga ko mu Burundi bakakiriye hamukabona yuko nubwo abo bantu tutavuga ururimi rumwe canke se tudafise imigenzi imwe babitahuye bishyize mu kibanza c'abarundi canke c'umurundi canke cy'ibyo bintu cyaho karanga mwatwaye byagenze gute nyamba bihari yego ico gihe nyene kiriho ubwa mbere na mbere ikintu nagomba kuvuga nuko muri rusangi ibikino mparamico nkunze gukorera ko bifatiye kuri kahise bifatiye ku l'identité akaranga nyene akaranga k'umuntu kamere k'umuntu cyane akaranga bigafatira kandi no kuri kahise nk'ubu bakubari bati wewe Diogene nimbura umurundi bisigura iki kuri wewe wewe akaranga mutima ka nk'umurundi nankahe rero dukunze gukora ibikino bifatiye ku karanga mutima no ku kahise kuvuga byashitse rimwe muri Uganda hariho igikino twariko turakorerayo ico gihe nagikora ndumwe ikitwita monologue kuko hariho uburyo dukora ugasanga ufise kuri umukinyi umwe gusa aza ariko ashobora kuba ari mu kibanza cy'abakinyi benshi cyane kuri scene rero nari ndiko ndakora ico gikino ni byagaragara kuri scene n'abandahari mfise ukuguru kumwe ubwa mbere na mbere n'ibintu byaruhisha umubiri ko byaragaragara ko ndiko mbere icuya birenze urugero
hanyuma kandi n'amajambo umuntu ariko arakoresha n'ingene ariko arayavuga harimo ukuntu byaba bikora ku mutima abantu ariko nanje kandi binkora ku mutima birenze niwo munsi wa mbere nabonye amosozi ku isura yiwanje nkuze urarira uri umuntu w'umugabo ndarira nyine ndi umuntu w'umugabo kandi nyine sinovuga ngo ndiko ndarira gwigirisha yego wari gukora amosozi nyine y'ukuri yaramosozi nyayo hanyuma abantu bariko barabiraba baca babiteranya n'ubuzima bwanje bafata ko ivyo ndiko ndavuga nyine ari inkuru y'ukuri kuri jewe umugabo muri rusangi inkuru ishobora kuba atari y'ukuri kuri jewe umugabo iba ari y'ukuri ku wundi kuko tuvuga ngo mugano gana kariho kandi umugani ntuva ku giti uva ku muntu hama hacagira rero umuntu umugabo mwaraza aca arampoza kumpoza agerageza kunyereka yuko ababaye cyane kubona ivyo bintu byarambaye ko arambwira nihangane ndabona yuko yifatanije nanje ico rero ico gihe novuga yuko ni gihe kabisa nibuka cyane kandi mvuga nti sinzona cibagira kinyereka ku rugero ruhe ibikino mparamico bishobora kugenda bigakora ku mutima w'umuntu hanyuma kandi bikanamutuma kwibaza ibibazo bitandukanye cyangwa kwiyumvira ukundi yego urakoze cyane ntituraronka abaduhamagara ariko turaronsa ubutumwa kuri WhatsApp ari umuntu yanditse ati mwiriwe neza ikiganiro ku ziko kiratunyura pe umuntu ahakora byinshi murakoze nuwitwa Sandrine mwikora Sandrine urakoze cyane Sandrine twaronse ubutumwa bwawe ukaba ufise icuganira canke ubaza n'umutumire wacu usigaranye iminota itarenga 3 none ga Arthur Ban muri iyo minota 3 okay muri iyo minota 3 nyene yego gerageza uvuge urazi histoire ya Aladdin et la lampe yavuga ati fais ton vœu exprime ton vœu nawe gerageza uvuge ariko baratwumviriza icyifuzo canyu na cyane uko ibyese bijabuka kuko urumva twebwe ngaha turakora karanga imico na karanga tuzigoza kubikora ku buryo nabyo nyene bidufasha kugira gute kugwiza umwimbo yego kandi urumva wavuze uti aci imyaka mukora kwiza imyaka 5 atakindi ukora wabigize umwuga none ibyifuzo mwa mufise nk'abantu bakora ibyese cyane kugira ngo bishobore kujabuka ni nakaye kuko urumva bijabutse yaba mwege murunguka n'igihugu kirunguka kuko nakaranga kacu kaba kajabutse yego idarapo ryacu riraduga mu bindi bihugu yego kandi nushaka muri rusange novuga yuko abanyamahanga n'ukuri baradukunda kandi baratwubaha rero hamwe natwe twoshiramo twakongereza ingufu tukagerageza ibishoboka byose tugakora ibikwiriye ndumva bo twubaha gusumba kandi bona dukunda gusumba ejo nabonye umuntu nubundi munyamahanga yaraje muri iki gihugu ari mu modoka avuye ku kibuga cy'indege aravuga ngo kuya ngo hagarana no kuri ngo fata ifoto y'iri drapo ngo mufise idrapo giza cyane urumva twe nk'ivyo ntituba tubibona gushika kuri ugo rugero ngo wambaye ca kintu ntamenya ko cera wambaye ikirezi nawe ntamenya ko cera rero ikintu jewe ubwa mbere na mbere gusa nashaka kuvuga ndashaka guhanura twebwe abahaza mpano ushatse kuvuga les artistes abahaza mpano neza guhaza ndivuga gukama abakama impano nca mu byumva rero abaribo abahaza mpano twebwe abahaza mpano rero icyambere na mbere dutegereza gukora no kugerageza tukiyumvamo ibikorwa turiko turakora hanyuma ikindi nacyo dukora ibishoboka byose twegere abashinzwe intwaro tuganire neza tubereke neza ibyo turiko turakora ivyo ari byo hanyuma tubiganire ko dutahurana kugira ngo bashobore kudushigikira mu byo turiko turarangura bizotworohereza akazi hanyuma kandi natwe tuzoronka amafaranga kandi tuzoterera mu gihugu ko turariha amakori neza ego Arthur urumva hari ikintu cyitwa umwanya geje ku telefona kimbwira kitisha asigaye amasegonda 30 tugukenguruki nanje ndabakengurukiye cyane kubona mwiyumvire ko dushobora kuganira birampimbaye gose kandi twibaza ko nitwa gukenera uzosaba kugaruka yego kandi biyago biri hari byinshi cyane urakoze cyane uya Arthur Ban turamushimiye cyane ko nayigoye araza ngaha aradutiza umwanya wiwe aratuganirira tubwira ibyo babayemwo mu byerekeye ibikino mparamico Diogene Rukundo nari kuri micro ndabashimiye cyane aho muri hose mwe mwatwumvirije mwe mwagerageje uduhamagara bikanka mwebwe mwatwandikiye message mwebwe mwatwandikiye ubutumwa ndabashimiye cyane mwe mumvira ikiganiro ku ziko King Leandre turamukengurukiye gose ko yadufashije kugira ngo amajo abashikire ndabipfurije ijoro ryiza murare neza mugira ibikorwa byiza ariko ntimwibagire ikintu kimwe ndabingenza ntimwibagire kugwiza umwimbo bye